Una no, pila nangal do, bayan ban mana naman, masapla lang bayan ban mo kaya katamungan. Um, Medyo da lang bagyara ning pulot kong tegalugan ngayon, niya kailangan pandalas ng kepo, lumasan na ako ng balat kang ang yop. Pangadwang pulo na yung video yun, karang tegalugan series tamo. Yung munang dili, idilat, tegalugan niya, imulaga siyang mas manayon na kapampangan. Abangan, panayan, kinabukasan, kabukasan. Okay? Mayabang maggamit siya naman karang kapampangan pero mas para ka na mas manayon yung paratot yung mabilis may kad shared word dyan pero mas manayon yung masaluso simbang gabi neka Tagalog yung simbang bengi ya dapat kakanin Tagalog yan yung makatulid ng kapampangan kapangan. Okay, makainggit, makarirya, atis, anatis, kawawa, Tagalog yan. Makalunos yung kapampangan na. Pigilan ay gwanta. Ah, buti, tambalang buti namo wara. Mayap ya dapat, mayap namo. Okay? In ini pat lately hakaki ko na naman pa niya kareng comments da rin kaya gumanta mo. Di ba ang pong ingatin niya ba? Istong mangutang kayo, gagamitan nin ba? Uling istong ngatin niya ba, tegalugan niya kanita. Magagamit siya mo yung baking kapapangan karening makatukin ay ba? Pangasanting mo katawan, kapat mo yung maka-abroad. Itambanga ito, okay kayong kapapangan. Manayin nyo kanita, makatulid siya. Ba, ako naman sinabi nga lang akong utang kaya ka nung mga ako pa mo makapamayad. Okay? Itang bakra itang aduang sentences sa reta makatulid la. Okay? So, itanamo, ito yung pakabane naman, si Bayo masaplalang bayang banwa kaya katamungan, ipangapampangan tamo, Luigi ang kapampangan, takala salamat.